SM-ik arsarluni VM-imut angunniunnerit uku aningaasaliisoraluit aallakaatinneqalerput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Aap, aajukulu tassa Mexico Citymi unammissallutik piareerluinnartut takusinnaavagut. Amerikamiut aammalu Cubamiut ullumikkut assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angunniunnermi unammineq siulleq tassa oqaatigeqqaarsinnaavarput aatsaannaq tusarliunneqarpoq Cubap ippassaq unamminermut naammagittaalliutaa assammik arsartartut kattuffissuaniit IHF-iminngaanniit itigartinneqarsimasoq tassa imaappoq kalaallit ippassaq Cubamut unamminerat naligiiffiuvoq tamarmik 27-eerlutik tamarmillu ataatsimik pointinnallutik. Tassa taamaalilluni unnummut soorunami aamma unammineq apeqqutaalluni Cubap USA-mut unamminera unnugu tassa kalaallit ajugaasinnaagunik Mexicomut finalimut angunnissamut periarfissaqarluarput soorunami una unammineq aamma apeqqutaasussaalluni Amerikamiut aammalu Cubamiut unamminerat. Uani unamminermi dommeriusussaapput Mexicominngaanneersut arnat marluk Daphne Blanco aammalu Miriam Santillanes. Tassa Amerikamiut maannamut sisamanik pointeqarput, tassa kalaallinut ippassaani. Ajugaanermi aammalu ippassaq Mexicomut ajugaanermi kingorna sisamanik pointeqarput, taamaalillutillu tassa anguneqarsinnaanatik finalimut angutereernikuullutik. Apeqqutaaginnalerpoq aqagu qasuersaarfioreerpat pingasunngornermi sisamanngorpat finalemi kikkut unammissaneraat. Soorunami neriuppugut kalaallit tassani unammiumaaraat. Aajuku Amerikamiut qaqortunik kiateqarput, arsamillu aallartitseqqaartuulerlutik. Cubamiut aappaluttunik tungujortunik talitalinnik tujuuluaqarlutik. Amerikamiut aallartipput. Taanna periarfissarsiorput. Unnuup qularnanngilaq Mexico kalaallinut unammilerpat inoqartorujussuuqqinnissaa timersortarfiup unammiffiusut, tassa ulluni siuliini maluginiarparput Mexicomiut unammileraangata innuttartorujussuuvoq. Amerikamiut isertitseraluarput iluatsinngitsoorlugulu. Cuba. Tassa Cubamiut aamma periarfissaqartitsiniassagunik finalimut ajugaaniartussaapput uani. Aamma sukataartorujussuunissaat qularnanngilaq. Cubamiut isertitseqqaartuupput. Isertinngitsoorlugulu periarfissaq kontra. Uanilu Amerikamiut isertitsipput, unammisut naligiilersillugit tamarmik ataasaqarlutik. Cubamiut arsamik aallartitsipput. Tassa ippassaq Cubamiut unamminerup kingorna naammagittaalliutigivaat måli kingulleq isertitartik. 28 titsisoq atortinneqanngimmat, tassa kisianni taanna suliarineqareersoq tassa atortussaatinneqanngilaq piffissaq naareersimammat. Cubamiut aappassaanik isertitsipput siuarlutik, ingerlaannarlu aamma Amerikamiut arsamik aallartitsipallapput. Aammalumi isertillugu unammisut naligiileqqipput, aamma marloraarlutik. Cubamiut aasaq isertitsipput. Tassa una unammineq oqaatigisatsitut aamma pingaaruteqarpoq, tassa maannamut Amerikamiut soorlu oqaatigereerput sisamanik pointeqarput. Cubamiut ataatsimik pointeqarlutik, taavalu Mexicomiut marlunnik pointeqarlutik, kalaallillu aamma ataatsimik aamma pointeqarlutik. Ikast Cubamut. Taamaattumik naligiittorujussuupput inissisimanerminni. Tamarmik Amerikamiut kisimik maannamut marloriajugaanikuupput. Amerikamiut ilaat annersimammat. Nalunaaqutaq unitsinneqarallarpoq. Aallarteqqippulli. Una Amerikamiut nummer 34, Janus Saqqussummik nittaavigineqarpoq. Tamakoi Siersen. Cubamiullu isertitseraluarlutik iluatsinngilaat. Arsarlu Amerikamiut katanneqarpoq. Dommerillu nalilerpaa arsaq Cubamiunut attorneqarsimasoq. Aallartitseqqipput arsamik Amerikamiut. Tassa kalaallinut unammisartunut aamma taamatut aatsaannguaq tusarliunneqartoq aalajangerneq. Aqqassiallaat arsimassaaq tassa ippassaq pointinnattaavat atuutsinneqarluni. Taamaalilluni tassa periarfissat suli annertullutik finalimut angunnissamut. Amerikamiut pingasoqarput, Cubamiut marloqartut. Periarfissarsiorput. Tassa aamma ippassaanilu soorlu takuerugut Amerikamiut qeqqani assorsuaq assersuilluartarput nukittullutillu, angillutillu, taamaammat. Aamma qujanaannarpoq qeqqatigut saassussiniaqattaarnerat Cubamiut. Maannakkullu iluatsippaat Cubap, unammisut naligiilerput tamarmik pingasoraarlutik. Arsarlikatalpaat. Cubamiullu siunassaanik isertitsipput. Sanimmat Amerikamiut periarfissasioqqipput. Iluatsinngilluinnarlugulu. Tassa måli tunuaniittoq napasoqqorsimammagu stolpiunngitsoq. Taamaalillutik Cubamiut arsaq aallartippaat. Ullumi kingullerni naleqqiullugit soorlu Cubamiut sukataarneruppasittut ullumikkut tassa pinngitsaalisamik tassa ajugaasariaqarput periarfissaqarniassagunik, kisiannili aamma imaassinnaavoq naammanngitsoq, tassami målit apeqqutaalersinnaagamik. Cubamiut isertitseqqipput tallimaartillu. Amerikamiut pingasoraartut sannerup killinganut. Tunniunneqarpoq aammalu isertitseriartussanngorpoq straffemik. Cubamiunilu aamma nummer 80. Minutsini marlunni anisitaavoq. Yosdani Rios. Minutsini marlunni anisitaasuuvoq. Amerikamiut nummer 10. Ty Reed. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertillugulumi. Sisamaqartillugu Amerikamiut. Cubamiut tallimaaqatit. Målimiittoq Cubamiuni aniallarpoq saassussisullu. Taamaalillutik arfinilinngorlutik Cubamiuni. Kisianni taamaalilluni tassa Amerikamiut arsaq pissarsiarisinnaagunikku måli inoqanngitsut isertitserfigeriarsinnaavaat sukkasuumik. Isertikkaluarpaat kisianni. Frikast siullermik dommerit nalilerpaat. Cubamiut periarfissarsioqqipput. Amerikamiullu målimiittuat assiillualaarpoq. Minutsini marlunni Amerikamiut ilaat nummer 25. Patrick Huler anisinneqarpoq aammalu taamaalilluni målimi Cubamiut atortussaatinneqarnani frikast. Imaattoq taama arsaq asserluulaavippaa. Imaattoq Amerikamiut maannakkut saassussilerput nalileqqissinnaallutillu Cubamiut tamakkerput. Aamma isertillugu. Imaattoq unammisut nalilerput tamarmik tallimaraartik. Arsarsioqqupput. Isertippaallu arfinileraarlutik. Amerikamiut tallimaraartut. Amerikamiut sungiusaasuat maittaalliorluarput. Ternerup killinganut tummaarluni arsaq ipeqarsimammagu. Sikkerput dommerit, frikast. Aallarteqqipput. Målip nootaa eqquinnarlugu. Cubamiut isuumi siumut periarfissarsiorput. Målimiittulli Amerikamiuni nummer 1, Paul Markowski, assiillualaaveqattaarpoq. Måltillu unammisut nalilerput Amerikamiut isertitseqqimmata. Tamarmik arfinileraarput. Unammineq pissanganavissumik naligiiffioqisima aallartippoq. Tassa oqaatigereernittut aallaqqaammut. Tassa Cubamiut ajugaasariaqarput periarfissaqarniassagunik finalimut angunnissaminnut. Kisiannili aamma ajugaaluarunik kalaallit ajugaassappata Mexicomut. Naassinnaavoq naammanngitsoq. 3 meteri Amerikamiunut. Team timeout. Amerikamiut sungiusaasuannik piumasarineqarpoq. Uani unamminerup aallartinnerani immaqa Cubamiut unitsippianngeqattaarnerat tassani eqqartorniarlugu aammalumi immaqa isertitseriaraamik assigiinngitsut iluarseriallit aamma iluarsinissaat eqqarsaatigalugu taamatut team timeoutertitsivoq. Uani unamminermi siulleq. Tassa minutsit 11 sekundillu 20 una unammineq ingerlareerpoq. Pikani qulaani takusinnaavarput nalunaaqutaq tamarmillu arfinileraqqapput. Assut unnummut akunneri marlungajaat qaangiuppata tassa kalaallit unammisussaapput Mexicomut. Taannalu aalajangiisuussaalluni aamma sisamanngorpat inissinniunnissanut kikkut unammiumaarnersut. Tassa oqaatigereerikkatsitut Amerikamiut finalimut kisimik qulakkeereerput, uani qanorluunniit unammineq ungasaqarfigaluarpat sisamanik pointeqaramik. Maannamut taava Mexico marlunnik pointeqarpoq. Taavalu kalaallit aammalu Cuba maannakkut aamma unammisuusut tamarmik ataatsimik pointeqarlutik. Amerikamiut arsamik aallartitseqqipput. Rundgang. 3 meter. Torrallaavallugu tuniuakkamik Amerikkarmiut iluatsippaat. Assersuisut qaangerlugit. Ulimut nappakaannerup kingunerisaanik. Uani unamminermi siullermeerlutik Amerikkarmiut siuarput arfineq-marloraarlutik, Cubamiut arfinileqasut. Cubamiullu periarfissarsioqqilerput. Iluatsillugulumi sinaaninngaanniit. Naligiileqqipput, tamarmik arfineq-marloraarput. Aammalu Amerikkarmiut sinaaninngaanniit aamma. Saamiata tungaanut iluatsillugu isertitamik arfineq-pingajussaat isertippaat. Cubamiut periarfissarsioqqilerput. Amerikkarmiunit nummer 17, minutsit marlunnik anisitaasussanngorpoq. Andrew Donlin. Appakaanniarnerani kinaatigut attoramiuk. Takussavarput Cubamiut ataatsimik amerlanerunertik atorluarsinnaassaneraat. Aammalumi atorluarpaat. Isertitseqqipput unammisut tamarmik arfineq-pingasoraarlutik. Oqaatigereerikkatsitut unammineq una nuannerluinnartumik, pissanganarluinnartumik aallartippoq. Naligiiffioqisumik. Amerikkarmiut naak finalimut angutereeraluarlutik aamma sukataarput qujanartumik. Taamaalillutik ilungersornngaatsiartitaapput Cubamiut finalimut periarfissaqarniassagunik. Appakaalluaraluarput Amerikkarmiut, målimiittorlu Cubamiuni assiillualaavippoq. Amerikkarmiullu arsaq siulliuffigamikku periarfissarsioqqilerput. Aamma ajunngivissumik siuliani saassussinermi assipajaagunik tassa tunioraallutik appakaallutik tikissimaneqarnatik iluatseqattaarpaat. Aamma målimiittoq isiginnaarluarsimarpasikkamikku Amerikkarmiut assut arsaq inissilluaqattaarpaat qulaatigut. Cubamiut isertitseqqipput, taamaalillutik unammisut naligeqqilerlutik naligiiluarput. Nummer 80, Justani Rios, isertitseqqipput. Ini. Periarfissarsiorput Amerikkarmiut, titarnerup killinganullu aamma tunniullualaavillugu tikissimaneqanngitsoq. Isertitseqqipput quleraarlutik. Assut Amerikkarmiut siornatigut ukiualunnguit matuma siornatigumut naleqqiullugu siuariapallassimasut malunnarpoq. arsariaatsimikkut kisiannilu aamma aamma oqarsinnaavoq chancit atorluartarneranni. Assersorluunneqarpoq nummer 2. Ronaldo Almeida. Oqartaasimasut Cubamiut dommerimit ajorneqarpoq. Taamaalillutik Amerikamiut målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Uani iluatsissinnaagunikku. Aamma titarnerup killinganut illuerneqarpoq. Straffertussanngorpullu aammalumi minutsini marlunni Cubamiut assersuisuat alisitaallertinneqarpoq. Una tassa isertissinnaappagu Tyree Tip. Amerikamiut målinik marlunnik uani unamminermi siuarsinnaapput. Målimiittulli asserpaa nummer 12, Cubami målimiittuusoq assaavoq Emmanuel Diaz. Tyree ulluni siuliini ullumilumi straffemut isertitsisaqattaarnikuugaluarpoq. Cubamiut periarfissarsiorput. Aallakaataanik. Amerikamiut assersuilluarput. Asserluarlugulu. Aamma isertipput. Aamma una tunniuteriarneqartoq qeqqanut. Asserneqarmat Cubamiunit, Cubamioq minutsini marlunni anisitaanertinneqarpoq. Taamaalillutik minutsit marluk Amerikamiut suli amerlanerussapput ataatsimik. Kisiannili aamma suli ataaseq anisitaaqqagamik aajuku assersuisut sisamaannaagallarput Cubami. Amerikamiut atorluarsinnaagunik siuaqqissinnaapput. Aammalumi atorluapallappaat siuarlutillu aqqanilaarlutik. Målimiittoq anisikkallarneqarpoq. Taamaalillutik saassussat Cubamiut tallimaagallarput. Ataaseq iseqqippoq. Taamaalilluni ataaseq suli anisitaaqqavoq. Målilli uniorlugit, målimiittoqanngimmat. Amerikamiut atorluapallappaat isertitsillutillu. Aqqaneq-marloraarlutik. Team timeout, Cubamiut piumasarivaat. Minutsi ataaseq imminnut oqaluunnissaminnik tamarmik periarfissaqalerput. Minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit Cubamiut eqqartugassaqarneruppasipput. Anisitaasaqattaarnatik immaqa ikilisalaarniarlugit taavalu aamma iserteriartakkatik immaqa qulakkeernerusunik iserteriartarninngorniassammata. Takusinnaavarput minutsit 19-it, sekundit 47. Una unammineq immikkoortoq siulleq ingerlareerpoq. Minutsit 10 sinnilaannguarlugit suli amigaataapput. Qujanartumik oqarsinnaavugut Amerikamiut siuaqqapput aqqaneq-marloraarlutik, Cubamiut Uloraaqqasut. Tassa Amerikkarmiut uani ajugaasinnaappata Cubamiut ataasiinnarmik pointinnallutik naammassissapput uani unamminerit allarniutaasuni. Taamaalillutik kalaallit periarfissaqalissapput Mexicomut unnugu nalunaaqutaq 9 iluanut unamminerminni ajugaasinnaagunik finalimut angunnissaminnut. Tassungalu tassa uku qaqortunik kiatillit Amerikkarmiut angutereernikuupput sisamanik pointeqaramik. Cubamiut iluatsillugu isertippaat. Ingerlaannarli Amerikkarmiut aamma aallartitipallapput. 12-11 USA-mut. Amerikkarmiut periarfissarsioqqipput. Arsarli katappaat. Cubamiut periarfissipput. Aalajangileqqinnissamut. Meterkast. Cubamiut isertitseqqipput nummer 80, Yosdani Rios. Taamaalillutik unammisut naligiileqqipput tamarmik 12-aallutik. Amerikkarmiut periarfissarsioqqipput. Iluatsinngilluinnaraluarpaalli kisianni dommerit sikkerput 3 meter. Isertitseraluarpaat Amerikkarmiuni nummer 11, Abu Fofana, asserneqarporli Cubamiut assersuisuannit. Aamma iluatsippaat Amerikkarmiut. 13-eerlutik. Cubamiut 12-aaqqasut. Målimiittorli Amerikkarmiuni assillualaarpoq. Amerikkarmiulli ingerlaannaq sukkasuumik siumut saassussillutik. Aammalumi iluatsillugu målinik marlunnik siuaqqipput. 14-eerlutik. Cubamiut 12-aaqqasut. Aappaa siuaramik anguteqattaarput immikkoortut siulliat minutsini siullerni. Aamma Cubamiut isertitseqqipput 13-eerlutik, Amerikkarmiut 14-aaqqasut. Aamma iluatsillugu Amerikkarmiut isertitseqqipput 15-eerlutik. Cubamiut 13-aaqqasut. Sinaaninngaanniit Amerikkarmiut iluatseqattaarpaat iserteriakkatik. Saamimmiit talerpimmiillu. Siorneqarporlu. Amerikkarmiut assersuisuinnit. Amerikkarmiut målinik pingasunik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Arsaq tunniunnerluunneqarpoq. Cubamiut kontrami periarfissillugit. Atorluarpaallumi. 14-eraartik. Aamma iluatsillugu isertippaat. 16-eraartik. Cubamiut assersuinerminni arlaat illuanngitsoornerat atorluarlugu ingerlaannaq Amerikkarmiut isertitsipput. Makkunani aamma marlunni Cubamiut ilaat anisitaagallartinneqarpoq. 16-14, USA-mut. Cubamiut periarfissarsioqqipput. Atortaasimappulli Cubamiut. Taamaalillutik Amerikkarmiut periarfissarsioqqipput. Ataatsimik amerlanerupput Amerikkarmiut. Cubamiut ilaat 2 minutsit anisitaaqqammat. Målit pingasut siuarsinnaapput. Ala. Stolpe eqqortoramikku. Iluatsinngitsoolaarpat. Kisianni suli siuaqqapput. Amerikkarmiut assersuilluaqqittariaqarput. Qujanartumik isertinneqanngilaq, Amerikkarmiullu arsaq tigumivaat. Feltip iluani Cubamiut arlaat tummarsimammat. Cubamiut tamakkerput. Kisiannili Amerikkarmiut periarfissaqarput suli siuaqqinnerunissaminnut. Neriussaavoq atorluarsinnaasaat. Aamma atorluarpaat Amerikkarmiut 17-issaat isertitsillutik. Cubamiut 14-eraaqqasut. Iminnissamut minutsit arlaqarunnaarput. Cubamiut periarfissarsiorput. Straffe aammalu minutsini marlunni. Amerikkarmiut ilaat. Domagoj Siersen, nummer 34, minutsini marlunni anisitaagallartinneqarpoq. Cubamiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Nummer 32, Daniel Garcia. Isertitseriarneq. Isertillugulumi. Amerikamiut målimiittoq Paul Markowski isertitsiffigalugu. Cubamiut isertitaasa 15-issaat. Amerikamiulli 17-eqarlutik siuaqqapput. Periarfissarsiorput. Isertillugulumi. Amerikamiut isertitaasa 18-issaat isertillugu. Amerikamiuni isertitsisuuvoq Abu Fofana, nummer 11. Assersorluarneqarpoq titarnerup killinganiittoq. Cubamiulli iserteqqippaat. 18-16. Piffissaq naasorlu taamaalillutik mumipput. Amerikamiut 18-eqarlutik siuaqqapput. Cubamiut 16-eqarlutik kinguaqqasut. Immikkoortup aappaa pissanganarunnaqisoq. Aallarteqqaarput minutsit 15 missaat qaangiuppata. Aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Ornitassat 60-it maanna nunani allani Tusassimi ilaalerput. Tusass. Aluu, Pikkorik Sportsiminngaanniit Viola. Qaqugukkulluunniit cykelertoqarsinnaavoq. Meeqqanut inersimasutut cykeleqarpugut. Pikkorik Sportsimi takuss. Ataatsimi siuaqqapput. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.